los peb mus paub txog peb lo lus lub suab me ntsis sib thooj ib yam nkaus, tiam sis mas tus xab kod tom qab txawv lawm, peb yuav tsum cam nej kom tau. Peb lo lus no xws li tub, tus ko xab kod koj yuav tsum hais tub. Lo thib ob, tub, tub no ces yog tus npos xab kod lawm, yuav tsum kaw ncauj tub. Lo thib peb, tub, tus do xab kod lawm, koj yuav tsum kaw ncauj kom thwj thwj li nws, tub. Lo thib ib tub, lo thib ob tub, lo thib peb tub no na, yuav tsum hais kom thwj thwj. Yog koj hais tsis thwj, koj xab kod tsis thwj ces Nplog nkag siab mus rau qhua maim ntawd kiag li los. Peb los saib lo thib ib ntawm no, lo hais tias tub no, tus yaj nws siv mus rau li tub tub maib, xeem tub, los yog hais tias foom tub no na, nws siv mus li no lawm. Peb los mus rau lo thib ob hauv no. Lo thib ob hauv no hais tias tub, tus npos xab kod koj yuav tsum nyeem tub, kaw ncauj li no. Lo tub no tus yaj siv mus rau li hais tias tub mws, tub huam, los yog tias tub kub no na, npuaj no na, lo thib ob no na, tub no na, yog npuaj teg no na, tub mws, tub huam, los yog tub kub. Nqis los rau lo thib peb hauv no, lo hauv no tub no na, lo no nws tsis tshua xub phaj. Tub no ces tus yaj hais tias caub tub, meej phais tub, los hais tias npo meej caub tub vas, tso paus no lo thib peb hauv no na. Koj hais lo thib ib thiab lo thib ob yuam kev mus rau lo thib peb no ces Nplog nkag siab hais tias yog mus rau tso paus los no na, tub. Koj tsum has xiam, koj tsum xab kod kom thwj thwj koj tus nplaig. Los peb ho mus saib rau plaub lo ntawm no. Plaub khub ntawm no nws hais me ntsis sib thooj xws li lub, lub, thiab cub, los yog hais tias cub no na. Lub, tus do xab kod, lub, qhov thib ob yog tus npos xab kod, cub, tus do xab kod, lo thib kawg nkaus no cub, tus npos xab kod. Peb mus saib lo thib ib saum no, lub, lub tus yaj no ces siv mus rau tias lub cab, lub nyaij, los tias lub xaj no na. Lo thib ib saum no nws siv mus li no. Lo thib ob, lub, tus npos xab kod koj yuav tsum kaw ncauj, lub, tus yaj, lej lub, lub nis, los yog hais tias npuaj lub no na. Lo thib peb hauv no, cub, cub, tus do xab kod, xab lab ub, co cub, cub, tus yaj, cub mais, cub cam, cub nees xwm, xab kod mus li no. Los peb mus rau lo kawg lo hais tias cub, tus npos xab kod, cub, kaw ncauj, koj yuav tsum kaw ncauj, tus yaj, cub kem, cub npa has, los yog hais tias cub thauj nij. Ces koj lub qhov ncauj xab kod mus kom thwj thwj li no xwb ces yeej yog lawm. Ces AP ntawm no peb muab los xaus li no es peb mam li sib ntsib dua nyob rau AP tshiab os.